صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فقال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وأمدنا بأسراره، آمين. وها أنا مشير عليك ببداية الهداية لتجرب بها نفسك وتمتحن بها قلبك. فإن صادفت قلبك إليها مائلا ونفسك بها مطاوعة ولها قابلة، فدونك التطلع إلى النهايات والتغلغل في بحار العلوم. إلى آخره. وها أنا، وها أنا. Ha ka'dinto litanbih. Mon ca'èpon ilmu lughat, ha litanbih. Berarti Kè Musannif samangkèn, yakni Al-Imam Hujjatul Islam Ghazali, Imam Ghazali, Muhammad Al-Ghazali ka'dinto wanti-wanti, wa ha ana. Kènga'è, kènga'è. Samangkèn ana dhinèng kaulâ. Padâ bân hadza, hadza panèka. Bânnè hadza sè panèka. Dza. Ha'an, bânnè. Ditambi. Ongghuna dza. Dza. Dzi. Hadza kèng kana noduwaghi ongghuwân. Ya, hadza. Hadza min fadli rabbi. Misalnya, nah, ini kan. Contohnya. Berarti ha kassa' tambâ'ân, ha ditambi. Wa ha ana dhinèng kaulâ. Musyirun ka'dinto aparèng onèng ka sampèyan. Alaika atas sampèyan, aparèng onèng, aparèng isyarat. Diberi isyarat bi bidayatil hidayati kalabân pangantanna hidayah. Sè ta' nèng dhâri nyamana kètab apa? Bidayatul Hidayah. Pangantangan hidayah. Bâdâ pangantangan, bâdâ pamongkas. Pangantangan panèka syariat bân thariqat. Pamongkas hakikat. Mangkana ma' kaè lambâ' rèng-orèng seppo ngajhi Sulam Safinah Bidayah. Karena nèka pon anyama èrèkan sudah cokop kaangghuy dhâddhi dhâsarra abâ' odi' dâlem saarè-saarè, dâlem saarè-saarè nèka. Dhâddhi dhâsarra odi'. Ana musyirun alaika bi bidayatil hidayati, kalabân pangantanna hidayah. Litatajarroba, ta'an duwâ'na polong, èbuwâng salah sèttong. Litatajarroba, sopajâ bisa nyoba pasèra sampèyan biha kalabân bidayah, nafsaka dâ' ka abâ' dhibi'na sampèyan. Wa tamtahina, bân bisa imtihan pasèra sampèyan. Napa imtihan? Nyoba, ujian. Dhâddhi, ongghuna imtihanan nèka ujian. Ujian. Dhâddhi, mon tadâ' ujina, bânnè imtihan. Acara apa jârèya? Imtihanan. Ngojhâng sapa? Kiai Musleh, misalnya. Nah, nèka nyamana bânnè imtihan nèka ujina, lomba kassa'. Lomba maca kètab, ta' onèng mon lomba balap karung. Mè' bânnè imtihan kasanya. Imtihan ka'dinto ujian. Dâri mah nun, mim ha nun. Mihan, bânnya'-bânnya' ujian. Oh, pas kasarra. Sè anu, bâlâi. Bâlâi bala, coba, Cobaan, cè' samè, jâ. Allahumma dfa' 'annal ghala wal waba wal bala waz zina waz zalazil wal mihan. Nyamaè Mihan pottrana. Ahmad Mihan. Oh, ini Pak Belai. Balauddin aja. Wa tamtahina, bân nguji pasèra sampèyan, biha kalabân, nèka. Osa nyorot kaulâ mon macana kènè, rabun dekka, kan. Biha kalabân nafsaka qalbaka dâ' ka atèna sampèyan. Fa in shadafta, maka lamun nemmo pasèra sampèyan qalbaka dâ' ka atèna sampèyan ilaiha dâ' ka bidayah, mailan halè condong, wa nafsaka bân dâ' ka abâ' dhibi' sampèyan biha kalabân bidayah muthawi'atan halè tunduk, wa laha bân dâ' ka bidayah qabilatan ka'dinto ridha narèma, fadunak, maka narèma'a ngala'a pasèra sampèyan at-tatallu'a dâ' ka ngombâr, yakni ongghâ ilan nihayati dâ' ka bânnya'-bânnya' pamongkassa ibâdâ otabâ pamongkassa hidayah. Wat taghalghula, bân maso', maso' pas fi biharil ulumi, è dâlem bânnya'-bânnya' seghârâna èlmo, bânnya'-bânnya' èlmo. Bahrun, seghârâ. Ulum, èlmo. Biharul ulum. Sè biyasa, bahrul ulum. Ampon nyaman, biharul ulum. Iyâ, lok, bigâr, Pak. Kan soro, anak, teka, anu, jadi panglima, Pak, ya. Ora bigârnya, Biharul Ulum. Dhâddhi, dhâbuna Imam Ghazali, samangkèn kaulâ aparèng onèng ka sampèyan tentang syariat bân thoriqat. Syariat bâri' ka syariat, èjellassaghi sakejjhâ' bahwa syariat ka'dinto jhâ' mola'a nyèyor kolè'. Thoriqat seppet, ghi. Ah, bâtho. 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 Kolè' kassa' kan seppet ngene. Iyâ, enggak, ini kan tahu. Ah, bâtho kan nyaman thoriqat. Napa kassa' dâlem? Ghi dâlem kassa' nyèyor, pajhât haro-koro kassa' nyaman hakikat. Mon ca'èpon neng sèttong dhâbu ulama, ponapa? Syariat ka'dinto, syariat ka'dinto ponapa? Tasè', salah nggak tasè' kassa', parao ka'dinto thoriqat, mutiarana hakikat. Nggak nèka. Artinya, tapè dhâbu sè palèng saè ka dhân kaulâ sareng panjhennengngan kaangghuy diterapkan. Syariat thoriqat ta' nèng bujâ è dinna. Pagghun sèttong kesatu. Ta' bisa onten sapèsa. Ta' bisa. Asy-syariah bila hakikat padâ moso thoriqat. Dhâddhi, syariat tanpa hakikat nèka mènangka kosong, ta' bernilai. Hakikat tanpa syariat adâ' bânnè, bânnè. Karena syariat kodhu èlakonè kaadâ'. Cè' sakèna entar ka Sumenep, mellèya emmas. Napana? Motorra nèka syariat. Mon ta' motor. Abit. Lah, nèka abit. Abit sè dâpa'a ka Sumenep. Sè dâpa'a ka Sumenep abit. Nah, polè ghi' mellèya emmas. Cè' rèng pon ongkos ta' andi', ta' mellè emmas, sampèyan. Ta' rampok, Bu. Pas ngèdhing bâdâ rampok daripada selamat, ya. Daripada. Lah, ka'dinto bidayah, ka'dinto permulaan hidayah, ka'dinto syariat bân thoriqat. Pamongkas sapanèka hakikat. Ka'dinto, anu, pengertian kasar. Pengertian kasar. Dhâddhi, syariat panèka hokom-hokomma Allah. Wajib, sunnah, makruh. Ngghi. Kèngèng alias mubah. Nèka syariat. Selama lakona orèng panèka ta' maksiat, la jhâ' lang-lang pasraghân. Mon ghun ta' utama. Conto, conto. Sè utama, misalla, mon entar kobhurân, sè utama sandal jhâ' angghu. Bâ' makrowa, ten ta' pas ko sè makro. Kèng ghun merrè ngèfèk ka sè dâlem kobhur. Bâ' pelles kopèng, sajân mon orèngnga biyasa ajhâlân bâ' ngèrsèt. Buh, jân pellessan sara. Pas sandalla aropa pecca'. Adhu, marè, pas. Kèng mon èbukka' sandalla, rang-carang bânnya'. Ampon. Tèghâl sandallan kan laon-laon. Saporana, Kè. Bânnè niat mapelles kopèngnga bâ'ân kok. Engko' ma' ta' kadârâ, ya. Karena jhâ' lakar bhâbhâjâ, ta' ollè entar ka bhâbhâjâ, ta' ollè ngalakonè bhâbhâjâ, maka napa polè jhâ' ghun bânnè makro kanna. Meskipun bâdâ ulama adhâbuwâghi makro asandalan ka kobhurân. Kèng bhunten dhâbu sè laèn khilaful afdal. Namong sè lebbi bhâghus èbukka'. Bhunten ta' kodhu napa. La misalla, la ka'dinto ta' nèng la sara ghâllu sè aparèng onèng sènga', jhâ' anu. Jhâ' sandalan. Coba. Olla jhâ' sara ghâllu mon ghun ta' haram, nah, polè ta' makro. Mon sè haram kassa' mon jhâ' anu. Sènga', jhâ' jâgâ kobhurân. Haram, ghi? Bhunten. Mon jâgâ kobhurân ta' haram. Nongko'an dosa. Nongko'an, bidhigghâ bâko, kan soro ta' ghellem. Nemmo pojhâ bâko, jhâ' rèng bidhigghâ, sabâ' è attas kobhurânna. Pas èkatèdung, èkatèdung. Nèka sè kapra. Neng è lao'. Ta' onèng kan to. Dhâddhi marè kobhurraghi kassa' bundukna kassa' ghâgghâr apa? Rata padâ bân sè laèn, jhâ' rèng lako katèdung 40 arè. Ana' apa mon neng pèngghir, mon dâ-padâ ajâgâ neng pèngghir, neng pèngghir. Tapè sènga' jhâ' alèngka kobhurân, mon ghi' ètemmo pathok nah, mon ta' ètemmo ta' masalah. Anapa polè toju'. Ulama adhâbuwâghi ta' kèngèng. Apa polè ghi' maèn dum. Èngghi lambâ' mangkèn bânnè dum. Bânnè dum mangkèn. TikTok. Pendhenan ghi' TikTok. Ta' kosèya haram-haram, ram-haram sara. Mon pas nyongngo' cemma-cemma, bâbâna. Dhâggi' ketika bâ'ân, Cong, sè ajâgâ engko' rowa, matè kèya, enga' jârèya ghi' dhâggi', Cong. Kèng ngatara, kèng ghu ta' kèdhing tara, nambâ mana, jhâ' lako jâgâ mana. Mangkana enga' almarhum Kiai Ishak Roso langsung aparèng kembhâng ka'dinto ajâgâ. Ghântèna sè ajâgâ. Nganèka. Pangonè kembhâng Roso. Samangkèn bâdâ pottrana, Kè Wafi, bâdâ anu. Kembhâng kembhâng. Ta' saged jâgâ. Rugi polè. Kok pres-presan. Fatihah ta' Fatihah kan nèka sè bubur. Lah, nèka sè parlo mon nèka la, karena sè la ta' osa jâgâ. Mon jâgâ ta' arapa, kèng ghun nongko'en duwâ'. Nongko'en. Apa polè sampè' abhânta-abhânta sè bab dunia, duniawi. Lah, ka'dinto. Dhâddhi, nganèka jâwâb Imam Ghazali. Kaulâ aparènga onèng ka sampèyan tentang syariat bân tarekat nèka, tentang permulaan ilmu jâ' sè mola, permulaan hidayah, permulaan ibadah jâ' mola. Sekat, anu, artè kasarra. Ma'lè sampèyan bisa tajarrub, bisa tajarrub, tajrib, bisa nyoba. Atèna sampèyan nyoba nguji, imtihan. Imtihannaghi atèna. Jâ' ghun moro sè èpaimtihan. Imtihannaghi atèna, uji atèna. Dâ' emma ra kèra. Apa narèma ka syariat apa enjâ'? Apa narèma ridha ka syariat apa enjâ'? Ghi' mon narèma otabâ ridha tunduk ke syariat, tunduk, maka adhu sampèyan nèka berarti pon ongghâ nojjhu dâ' ka nihayatul hidayah otabâ nihayatul ibadah. Padâ. Pamungkasan. Berarti hakikat. Napa hakikat? Hakikat nèka lang-langna Allah onèng rahasiana. Pakonna Allah onèng rahasiana. Biyasana orèng kona onèng. Apa rahasiana? Oh, ternyata rèya. Apa hikmana? Oh, rèya. Nèka berarti orèng ampon onèng hakikat. Mungkin ta' onèng bânnè. Ghi' level bâbâ ghi'. Ghi' level bâbâ. Pon onèng asrarul ulum. Rahasia-rahasiana ilmu. Rahasia-rahasiana Qur'an, rahasia-rahasiana larangan Nabi, rahasia-rahasiana pakonan Ghustè Allah. Conto, conto. Orèng binè' manabi èdina matè lakèna, wajib iddah. Termasuk orèng binè' ètellak lakèna. Ponapa tojjhuwân iddah? Oh, ma'lè kosong bâlânatan rahim, ma'lè kosong. Saèngghâ dhâggi' mon akabin polè, ta' acampor mani moso manina lakè sè ngadâ'. Oh, iyâ, iyâ. Ka'issa' hanya sebatas argumen, sebatas alasan para ulama. Tapè ulama sendiri adhâbuwâghi kewajiban iddah panèka ta'abbud. Sè onèng namong Ghustè Allah. Bân panèka wajib èkalako berdasarkan bentuk penghambaan kabulâ dâ' ka Ghustè Allah. Nyamana ta'abbud, ta'abbudi. Buktèna, orèng omor 70, matè lakèna, iddah ta' iddah? Pagghun wajib iddah. Sè ta' kèra akabin polè, rè. Bân polè masih abit ta' èberri' bân lakèna, la pitung, lakèna 80 pon. Korang jhâmun, jhâmun. Ah, kèng mon pas matè lakèna, otabâ mèsa, mèsa la, mèsana la, pagghun wajib iddah. Anapa? Oh, padahal kan kosong pon bâlânatan ta' kèra campor. Ah, polè jhât abit ta' apolong, apa polè jhât sakè' jhât abit ta' apolong. Enten. Lakar kewajiban iddah panèka ta'abbudi. Mangkana èdhâbuwâghi neng sèttong kitab, asyrafus sifat, palèng moljâna sèfat kabulâ panèka al-ubudiyah. Penghambaan. Mangkana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sareng Ghustè Allah èyalem. Subhanalladzi asra bi abdihi. Soccè ongghu, maha soccè ongghu Pangèran sè ampon majhâlân bâkto malem. Kabulâna. Molaè koca' Abdullah panèka kabulâ. Nèka titel palèng tèngghi. Adâ' titel sè tèngghiyân bân abdun. Kabulâ. Dâ' remma mon kabulâ? Èsoro mangkat, tatanya'aghi, ten. Santai lambâ', nga' nèngka. Ka pasar, Cong, mangkat. Dâpa' ka pasar, abâli. Nah, ma' abâli, Cong. Pèssèna ghi' tadâ', Cong, Yai. Nah, pèssèna tadâ'. Duh, ini semangat èpakon, mangkat. Padahal ka pasar abâli, jhâ' pèssèna ghi' ta' èberri'. Jhâ' ghun ngabâlâ, "Cong, ka pasar marèna. Eh, ka pasar satèya. Mumpung ghi' lagghu, ma' ta' sella'." Èngghi, mangkat. Sè èbelli apa? Pèssèna tadâ'. Nèka dâri semangat mon sè lambâ'. Semakin cerdas kabbhi. Cerdas kabbhi. Èajhâk bân kèyaèna. È ka'dimma, kan? Ra-kèra cair, kan? Enten manabi cair, abdhina ngèrèng ajunna. Ghi manabi ta' cair, enten, kan? Lha nèka samangkèn. Mangkana dhâbu neng è kètab biografi Kiai As'ad Syamsul Arifin Sukorejo rahimahullah. Ka'dinto èjellassaghi Kiai Syamsul Arifin, abana Kiai As'ad. È bâkto mondhuk neng è ka'dimma Demangan Bhângkalan. Ka'dinto ghi' masa Kè Imam Karai, mon ta' adik tingkat, alè tingkat. Karena Kè Imam panèka dhâbuna Kè Muhammad langsung adhâbu ka ghulâ langsung. Kaè, anu, Mbah Kaè, Mbah Kaè Imam, rèya angkatan pertama, morèdda Syaikhona. Baru nèka, Kè Imam Karai, angkatan pertama. Ghi' bârâmpa wa? Ghi' bitongan, bitongan satuan, jhâ' mola. Ghi' ennem, pètto', bellung. Pas bit-abit bâdâ Kiai Lirboyo, Kiai Abdul Karim. Bit-abit bânnya' Kiai Hasyim Asy'ari. Montè' ka saè. Montè'. Kè Imam sè ngadâ'. Kè Imam carèta, Kè Muhammad carèta ka dân kaulâ. Jârèya kompoy sè carèta, ghi parcajâ kaulâ. È bâkto entar ka Jhâbâ, Cong, Mbah Kaè, Cong, èajhâk bân Syaikhona. Bân Kè Mat Halil. Bân Kè Muhammad Kholil, Kè Mat Halil yang nambah. Kè mandi kabbhi. Mangkèn teka fase ta' ghellem mandi. Mat Halil, Pak, Mat Halil, Pak. Mat Halil, Kè Mat Halil, Cong. Entar ka Jhâbâ, è Sorbhâjâ maksudnya. Pamolèna ta' mèlo parao. Ta' mèlo parao. Nah, dâ' remma rèya, Mam? Yâ mayu, Pak. Ta' jâwâb. Cè' la ngèrèng kèyaè. Mayu dâ' remma. Neng atè ngoca', "Mayu dâ' remma." Yâ mayu, Pak, Mam. Toron. Wah, toron. Kandhâna è anu, apa? È bengkes. Sarong, kandhâna è bengkes. Ghun kandhâna kassa'. Ayo mayu. Ghâghâ'ân Kè Imam ka'dinto. Cè' tèngghi anom, cè' wong. Ghâghâ'ân sè toron ka tasè'. Wah, lawan, jâ', lawan, jâ'. Ta' patè, yâ. Ta' patè yakin ka kèyaè. Ghâllu, nah, cè' adhâbu dhibi' Kè Muhammad, ka kaulâ. Jhâlân dâpa' ka tengnga, Cong. Tapalèco' Mbah Kè Imam. "Adhu, Kèyaè." Tajâ' bân Kè Kholil. "Mangkana mon noro' kèyaèna, pamantep." Dhâbuna Kè Mat Khalil. "Cè' mang-mang mon noro' kèyaèna." Kè, tarè. Noro'. Entar karep mongghu, yâ. Lah nèka, pas sèttong carèta, sanèka bânnè Kè Muhammad, Kè Syamsul Arifin Bengkoning, pottrana Kiai Ruham, Sumber Anyar. Kiai Samsul Arifin panèka abana Kiai Asgar. Ka'dinto ra'-para' maghrib, jhât ghi' ta' solat asar. Pas Syaikhona Kholil ngajhâk, "Sul, noro' engko'." Duh, dârem rèya. Kita abhâjâng asar. Abhâjâng asar parèntana Pangèran. Èajhâk kèyaè, parèntana kèyaè. Parèntana Pangèran bân parèntana kèyaè, kan kodhu parèntana Pangèran. Kèng engko' sè tao ka Pangèran, lèbât kèyaè. Masih takon ka kèyaè kok. Takon ka kèyaè, takon ka Pangèran. Jhâ' mola. Nèka langsung, Pak. Èngghi. Neng atè, "Duh, ta' abhâjâng asar." Numpa' parao. Totop matana. Mon èsoro bukka' bi' engko', bukka'. Nèka bâdâ neng buku biografi Kiai As'ad Samsul Arifin, ajelassaghi tentang sejarahna Kiai Samsul Arifin. Bânnya' neng Sukorejo ka'dinto buku. Neng selama meddem ka'dinto, pangakona Kiai Samsul, ombak bân angin sowara santa'. Bhâreng manèka èlang pas angin bân ombak, bân beccana èlang. Pas mo-temmo, bukka' pas. Èbukka'. È adâ'ân Ka'bah Baitullah. Copè', jâ. Mon korèng wali, copè'. Mon korèng sè lèma wali, wuh, ta' ghellem dâpa'. Tekka' marè nyetor, ta' ghellem bisa dâpa'. Ta' boleh, polowan taon. 32. Tekka' la bâktona dâpa', ècapo' corona nèka burung, Bo. Nèka mungkin ta' wali. Mon wali, copè'. Dhunnya nèka copè'. Ca'-oca', dhunnya nèka ta' selebar daun merongki. Èngghi ongghu, lebar ghellem merongki kassa'. Ghi' copè'an, Bo, copè'an polè. Bukka' pas. Bukka' matana, bukka'. Langsung Baitullah. Enjâ' jâ' po' ghi' asar. Ya Allah. Ma' cè' taon jâ' Kiai Samsul ghi' ta' asolat asar. Cè' jâ' po' jâ' ka cè' pa' jâman. Lakar Mekah Madinah. Anu, Mekah Madinah, napa? Mekah, napa? Madhurâ. Madhurâ. Nèka ta', mon kita cè' jâ' po'. Mon pala ta' maso' palèng. Yâ, ghun lamun jâng-bâjâng. Ya Allah, nèka pangakowanna beliau. Parcajâ, karna jâ' orèng akal jelas. Ini kelas MI ini kan. Kelas nihayah, nihayatul hidayah. Ampon dâpa', ampon. Ghi mon sè dâpa', tèghâl can dâpa'. Sè ta' dâpa', jhâ' pa' madâpa'. Mon can engko' lagghu' ojhân. Dhuli polong. Ma' tao rèya perakiraan cuaca. BMKG. Oh, cara kaca, ya, isi, kan jual es. Ta' maso' berarti, ta' jual es. Mon lagghu' jual lah mangkat pas. Ta' ojhân jhâ' lagghu'. Cè' nyongngo' HP. Untuk gandeng berawan. Iyâ, nyaman, iyâ. Bânnè wali, iyâ, iyâ, aplikasi aja. Google. Biasana ta' lopot. Asem, bânnya' ta' lopot maksudnya. Ya, nèka ma' mo-èmo asè anu. Mon sè ta' andi' èlmona. Mon sè andi' èlmona, langsung ngoca', nèka nyamana ilham. Bânnè mukjizat, ilham atabâ karomah. Sennèn. Nonggu, toro', Pak. Enga' kiyaè-kiyaè sè era'an kassa' sè ècabis bilâ ngantang, Sennèn, Sennèn. Mangkat anu, palagghu yâ, jhâ' sampè' dhuhur. Jhâ' sampè' ongghu, jhâ' kacengkal karena mènta. Tekka'a kiyaè ta' mandhi, embiyan sè kalèro, karena mènta. Pas ta' ètoro'. Embiyan ècapo' tolana èlmo, jhâ' mola. Kassa' kor ngoca' kadhâng. Kor anu, dâteng. Masa langsung temu, bânnè ra-ngara. Bahkan panjhennengngan ngonè'è polè, abdhina dhimèn pernah èparèngè ajunan wirid ka'dinto, èbâca bân marè maghrib, bân marè isya. Ma' bânnè marè sobbhu, marè maghrib, marè isya. Ponapa ka'dinto? Ka'dinto masalah anu-anu. Enjâ' kaloppaèn. Ka'dinto dâ'-adâ'ân. Enjâ' kaloppaèn, ta' pangrasa ko'. Lho. Lambâ' aberri', ta' pangrasa. Karena napa? Kassa' jhâ' temmo adhubu. Nèka mumpon akellas. Paham ènggi? Ka'dinto manabi panjhennengngan ampon onèng ka atèna, jhâ' ridha. Oh, Jumatan. Ridha. Parènta Pangèran ridha. Bânnè berrâ', ridha. Masa ghi' alako masa Pangèran ta' tao, congko' ghi' masar. Masa Pangèran ta' tao, congko' ghi' ajemmur, ya. Mon nèngalè nèka panjhennengngan saè arembhâk pakompak, mon teppa'na panas arè, jhâ' lantang Jumatan. Ndak masalah. Selama ghi' dâlem bâkto dhuhur. Mon teppa'na ojhân, jhâ' lantang Jumatan. Ndak masalah. Selama ghi' belum maso' asar. Enga' saghârân èla' oncempo'. Ka'dinto biyasa. Kesepakatan, pon. Sepakat masyarakat, ta. Mon ojhân, kol 2 sè ajumatan. Mon èrosong dinaghi. Tèkaghiyan dinaghi. Mon bâdâ sè ngimam, ya, ta' èlang. Ta' jâpo' la, ko'. Ghi' tètèdung, la. Bânnè tètèdung, mon tèdung. Ya, ghi' ngala' rowa. Al-dhahab qabla dhahab nèka sunnah. Kan ghi' nga' sabbhân angghulan. Jadi, mon ta' bisa malem Jumat, lakonè sebelum mangkat. Kèng jhâ' ra-para ghâllu. Mè' ta' mendheng bân mandhina. Bârâmma ka masjid, bânnè qomat, "Assalamualaikum, Imam." Bu, osa ngallè ka bârpajung, rè. Bârpajung bâk montè. Bidayatul hidayah, nihayatul hidayah. Nèka manabi panjhennengngan neng atèna ampon èkaonèngè jhâ' ridha dâ' ka syariat. Wa in sodafta, bân lamon nemmo pasèra sampèyan qalbaka dâ' ka atèna sampèyan inda muwajahatika, è nalèkana ngadhebbhâ sampèyan iyaha dâ' ka bidayah, iyaha. Iyaha dâ' ka bidayah, ghi, iyaha dâ' ka bidayah biha kalabân bidayah musawwifan atabâ masufan ka'dinto dânunda, wa bil amali bân kalabân amal, bi muqtadaha kalabân soprèna amal, kalabân soprèna bidayah mumatilan ka'dinto anu, jhâ-jhânjhi'i dânunda, nah, fa'lam, maka onènga pasèra sampèyan, anna nafsaka, jhâ' saongghuna ponapa napsona sampèyan, al-mailata sè condong ila thalabil ilmi dâ' ka ngajhi, hiyan nafsu, ka'dinto nafsu, al-ammaratu sè bânnya' nyoro, bis-su'i dâ' kajhubâ'ân. Wa qad intahadat, bân ongghu-ongghu jâgâ ponapa napsona sampèyan, muthi'atan, halè tundhu', lisyaithanil la'ini, dâ' ka syaitan sè èlaknat. Laknat nèka napa? Èjhâuwaghi dâri rahmat. Sèttong ghun sè ollè èlaknat, sètan, sè laèn ta' ollè. Sèttong ghun, karna duwâ', sètan moso Fir'aun. Karna jhâ' lakar nas neng Al-Qur'an. Mungkin laèn bek-tebbhâghân, ghi. Anapa? Laknat nèka termasuk pèsowan otabâ du'a sè palèng kejjem. Moghâ jhâu dâri rahmatta Allah. Moghâ jhâu dâri kabellâsanna Allah. Jhâ' pang-ghâmpang mungkin ngèco' ajâm, jhâ' pas ngoca' laknat, ya. Kè mon ngoco' sapè, nah, kènta' rè, Mas. Ta' osa budhu laknat, ah, kènta' rè, Mas. Ma' kas temmo kassa' maksudnya. Laknat, ta' bisa mon laknat iki. Al-la'in, laknatullah alaih. Laknatta Allah tèbâ dâ' ka sètan, termasuk iblis. Ka'dinto. Dhâddhi, manabi enga' nèka muthi'atan halè tundhu' lisyaithanil la'in liyudliyaka. Sopajâ bisa nèpo, sopajâ bisa nèpo, madâpa' sapa sètan kadâ' ka sampèyan bihabli ghururihi kalabân talè tèpona sètan, fayastadriju, maka istidraj, apa? Nyècèl, kredit. Istidraj kan kredit, nyècèl bertahap. Napa sètan kadâ' ka sampèyan bimakidatihi kalabân rayu'na otabâ hayalna sètan ila ghamratil halaki, dâ' ka sangetta calaka'. Wa qasduhu, dhinèng sajjhâna sètan, tojjhuna sètan, ayyurawwija, ka'dinto kodhu ajhâlânin sapa sètan alaika atas sampèyan asyarra dâ' ka kajhubâ'ân, fi ma'radil khairi, è dâlem amparan kabhâghusân, tanèyan kabhâghusân, jhâlân kabhâghusân. Paso'aghi bhârâng jhubâ' è bâkto dikemas dalam kabhâghusân. Akadhi kisah Kiai Barsiso. Ma'lè sampèyan kiai, cajun semma' ka Pangèran, sampèyan kodhu ngènom. Ngènom khomer, mon ngènom khomer nèka èlang, pon mabuk sakron. Orèng sè mabuk, mabuk cinta dâ' ka Allah, ta' enga' ka dhunnya. Oh, dâ' nèka ghi, adâ' iyâ, Pak. Asalla Kè Barsiso èpakon matè, èpakon azina. Bu, ta' ollè rèya rajâ. Bu, zina panèka tambâna panjhennengngan, Kiai. Ma'lè sajân semma' ka Ghustè Allah. Bu, ella zina dosa rajâ. Dosa rajâ nomer 2, marè matè'è. Nomer tello'an, riba. Matè'è orèng, zina, riba. Oh, berarti nomer empa' her-teher kan lagi? Wah, mungkin ngeco' tèmbhângan her-teher. Bo, padâ. Minal kabair. Kèng atèngghiyân matè'è, atèngghiyân zina, atèngghiyân riba. Lha ka'dinto. La, la, la. Anu bhâi. Matè'è, matè'è, matè'è asalla. Tandhâ, kona dosa rajâ. Zina bhâi kan ghi' nyaman. Tapè kassa' èlang. Tambâna ma'lè sajân semma', osa azina. Buh, tambâ dârem. Zina semma' ka naraka, maksudnya. Terros tandhâ-tandhâ, ternyata khomer. Bhâreng coba khomer, Kiai Barsiso kasokan. Iyâ, mon khomer bhender. Dusana ta' rajâ enga' zina. Nèka mon abhândhingngaghi dusa. Morètta santrèna lakar ampon bhâr-ngabbhâr, maksodda bhâr-ngabbhâr pon andi' karomah. Jhâ' lakar pon anu, pon. Santrèna pon molo', pon. Ta' enga' ka bhâko santrèna, pon. Tekka' ghun ojhân bhâko terros. Bâdâ-bâdâ bhâko terros takar. Napa? Ojhân terros ta' sossa, ten. Apa? Sèttong pon atèna pon ka Pangèran, pon. Nèka morètta Kiai Barsiso. Kiai Barsiso lako pelka'. Dâ' remma sè semma' ka Allah terros. Semma', jhân semma', jhân semma', jhân semma', jhân semma'. Nèka sè èkoca' èpaso'èn syarr fi ma'radil khair. Èpaso'èn kajhubâ'ân dikemas dalam kabhâghusân. ècapo', sehingga sampè' na'udzubillah, sèdhâ kabâdâ'ân kafir. Karena ngakonè jhâ' iblis atau sètan panèka pangèran, pangèran. Terus kalabân dhusa, alako dhusa rajâ tello', alako napa? Khomer, matè'è, zina. Lah nèka sè èkoca' gangguan dâri pangèran, dâri sapa? Dâri sètan. Ka panjhennengngan sareng dhân kaulâ panèka ta' bisa lèbât jhâlân biyasa, lèbât jhâlân bhâghus. Lèbât jhâlân bhâghus. Jhâlân bhâghus. Mangkana onèng dhibi' ponapa jhâlân bhâghus panjhennengngan. Engko' demi anu, ya. Demi anu, demi anu, demi anu, demi umat, demi anu. Kala' cethot, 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 cethot. Padâna moso. Ngèco' andi'na orèng Cèna. Kafir. Lambâ' kan ghi' osom. Èbâghi ka orèng mèskèn. Ini kan halal. Padahal az-zimmi, "Man adza zimmiyan faqad adzani, wa man adzani faqad adzallah." Dhâbu Nabi, "Sapa sè la nyala dâ' ka orèng kafir sè ta' la nyala? Sapa sè la nyala dâ' ka orèng kafir sè ta' la nyala, berarti la nyala sèngko'." Sapa sè la nyala ka sèngko', berarti la nyala Allah. Nah, intina, natijana sapa sè la nyala orèng kafir sè ta' la nyala, maka padâ bân la nyala Pangèran, ta' ridha Pangèran, Mas. Mon la nyala ka orèng kafir sè la nyala. Bânnè ghun kafir, ka orèng Islam la nyala, la sala. Kèng ghun sekadar bâlessan la nyala. Ma'lè ta' talèbât dhusa, offside. Èkoca' mosèng. Mosèng rèya, mosèng rèya. Padâ. Mosèng rèya, oh, patè' jeng, oh, nèka sè dhusa lebbi. Kèng ghun ta' ollè ghânjhârân, ta' kala padâ. Sè ollè ghânjhârân mon nengneng. Èngghi jhâ' orèng cerdas samangkèn malarat, jhâ'. Cerdas maksudnya cerdas ngaollè ghânjhârân lèbât sabbhâr, malarat, jhâ' samangkèn. Pagghun males, pagghun. Lah, ketika males nèka ta' bisa. Bânnè sekadar males kadhâng, Mas. Lebbi nèka sè dhusa, Mas. Lebbi sè dhusa. Jhâ' pas èghâtthok cèthagghâ sakalèyan. Li-bâliyân sè èbâles. Ta' iyâ, kan? Èngghi, nèka sè dhusa. Mon ghâtthok cèthagghâ, kan? Ghâtthok sè. Pèndhâna. Teka sakalèyan mon sello'en rajâ, mambu. Sara'an polè. Dhâddhi, manabi sampèyan ngennal, ternyata marè yuji, marè nguji atèna, "Oh, ma' pas anu dhi' engko' rèya. Tang napso rèya nunda kabhâghusân." Iyâ, dhâggi' ngajhi ko', dhâggi'. Bhâreng bâdâ, bhâreng la nyaman bâktona ngajhi, dhâggi' bâjâ dhing anu. Dhâggi' bâdâ bâkto. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ini marè sakè' lanjhâng, sakè' awal. Aghun masajâ mula. Enten ta' dhusa nèka, bânnè dhusa nèka. Tapè nunda sè èmaksod. Nunda. Nunda sè èmaksod. Nah, dhâggi' bâdâ, ghi. Sampè' marè adzan, ta' ajâwâb, ta' adu'a, pagghun masa. Sampè' monyè polè speaker, bânnè innalillah, tarheman pon. Berarti pon para' asar. Aduh, mana tarhem? Molè. Bâna rè. Mungkin sakalèyan ndak masalah. Bâna rè. Berarti nunda kabhâghusân. Nunda kabhâghusân. Mon èpèkkèr polè, mon ghun dhâ-padhâ abhâjâng, kèng rogi mon abhâjâng awal. Mon ghun dhâ-padhâ abhâjâng neng akhèr. Kan padâ nyettot bâkto. Kan èngghi. Anggep bâktona 10 mennit moso wudu'en. Apa, kèng? Tarè. Èngghi mon ghun, napa iki? Mon ghun la sakala. Karena jhât rèpot ongghu, ndak masalah. Ngowa bâna arè? Bânnè, pon, bânnè. Bâna arè mestè para' asar. Bâna arè para' asar, bâna arè para' asar. Bânnè, pon. Mon ghun ta' bâna arè, enten. La-la arè. Bo, mon la-la arè padâ bhâi, la-la arè. Cuma maksudnya la-la taon, la-la bulân, misalnya. La-la bulân, la-la taon nèka nyamana rang-rang. Ghun kondisional, Kabâdâ'ân teppa'an apa, nèka baru. Mbah bhender, ya? Mèkkèr polè. Mon dâ-padâ abhâjâng 10 mennit kèya. Tao mon cè' ta' abhâjângnga. Mon cè' dâ-padâ abhâjâng, anapa mon marèna adzan? Pak Sami sareng panjhennengngan adhikanan pottrana, mon pas èolok nyandher, pas pèra'. Pangèran ngolok, "Hayya 'alas shalah." Entos ghâllu. Sajân wahai lagu, bân. Oh, entos ghâllu. Lagu jhâlân-jhâlân mangkana coba makro. Can kitab Busyrul Karim makro, kata. Hayya 'alas shalah. Entos ghâllu. Mangkana makro, mangkana hayya 'alas shalah tegak. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Torè apa, Ran? Torè apa, Jang? Ngoca' sore, ma' ghighir. Kalèro malolo, mon cè' ta' abhâjâng. Mon cè' ta' abhâjâng, kalèro malolo. Mon ngèstowaghi Pangèran, ta' osa adu'a, Mas. Tekka kabhutowanna. Kèng mon ta' ngèstowaghi, jhâ' ampo bâk lèya' tekkana adu'a. Enten nunggu. Wuh, Allah, mon panyo'on, "Rabbana atina," kèng kabâko kassa'. Ya Allah, parèng kabhâghusân neng è dhunnya hasanah, kabhâghusân hasanah. Bâko larang, nyaman, bisa cocok bân biayana. Kok bânnya' macem hasanah nèka, Bun. Èolok Pangèran, ta' dhuli nyan. Mon andi' jhurâghân, èpeccat mon jhurâghân. Mon nga' arèya. Ta' omor jâ' kita ollè gaji pertama lah. Èpambu, ya, ya, kiba, ya. Gajina bâ'na satengnga bulân pas. Èngghi mon mèkkèr polè, tapè la karjhât. Sè bânnya' orèng bhâghus, orèng jhubâ', la karjhât bânnya'na orèng jhubâ'. Kèng mandhâr bânnè abâ'. Nga' nèka, nah. Amin, Allahumma amin. La ka'dinto manabi panjhennengngan mumathilan, dâ-nondâ lako. Dhâggi', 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 dhâggi'. La nèka nyamana berarti empèyan sè ngajhi, sè noro' kompolan, berarti kassa' pangaterro sè jhubâ'. Nèka ca'na Imam Ghazali. Imam Ghazali cè' ra' sè bâk anu, cè'. Sè pas padâ mungkin adâ' la sobab hokom fikih malolo, cè', Pak. Nah, nèka. La ka'dinto para rabu, èsabâ' neng bab-bab pertama bân Imam Ghazali neng kitab Bidayah, karna panèka lakar penting mateppa' niyat, meccè' niyat, termasuk ngèstowaghi. Tadâ' sè lebbi bhâghus sè fatakabulâ angèng ngèstowaghi. Abdun. Mangkana Kanjeng Nabi, ketika Allah amakonan Jibril soro ngonè'è, pakon ngonè'è Nabi Muhammad neng è Mekkah, kaonè'è Muhammad jârèya. Teppa'na bâdâ neng è dâlemma bibi' Ummu Hani. Abdul pakon ajunan, "Yâ jhâng Pangèran, yâ jhâng Pangèran." Yâ jhâng Pangèran, Pangèran nyadhiyâ'aghi kendaraan. Ten mon kanto ngonjhâng jhâ' kadhâng, Pak. Ta' kabuwâ, sepedaan kaulâ, Pak. Yâ, roso sè onjhâng kabbhi. Motor sèttong. Iyâ, ta' kabuwâ. Sepeda. Yâ, sepedaan. Adâ' ta' bisa, yâ, ta' enga', ta' enga' iso rojhu jâ. Jhâ' anu, ah, konè', gitu. Bân, napa nyamana? Buraq. Buraq ka'dinto hewan palèng mewah, palèng ceppet è dâlem sowarghâ. Bânnè ghâghâ. Sè soro jemput Ghustè Kanjeng Nabi ta' nya-tanya'an. Èghibâ kamma ghulâ malaèkat? Adâ'. Èpakon Pangèran, rè. Nèka sè èkoca' Abdullah. Mangkana Nabi Muhammad julukna salaènna Rasulullah, Abdullah. Ibrahim bânnè, Khalilullah. Mangkana, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduka wa rasuluka." Ya kan? Abdullahi wa rasuluh. Abdullah. Mon Ibrahim, Khalilullah, kekasihna Allah. Ta' cè' Abdullahna sè saèngghâna ètèmbhâng Nabi Muhammad. Èngghi, mon ètèmbhâng sè laèn, pagghun Ibrahim nomer sè pertama palèng moljâ makhluk, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nomer dua, Ibrahim langsung. Cèmot sè laèn. Walaupun bânnè Abdullah julukna, Khalilullah. Pernah anu, pernah atanya sakonè'. Malaèkat maot èpakon bân Ghustè Allah. "Kèng tarè, Ibrahim, cabut nyabâna dâpa' la bâkto rowa. Kèng amit ghâllu, yâ, cè' bân-sarombân jârèya. Ibrahim jârèya. Mon Irfan jârèya Ibrahim. Mon Irfan apa cabut? Ibrahim jârèya. Assalamualaikum, salam. Ah, napa, sampèyan? Abdhina èpakon Allah. Napa? Èpakon nyabut. Kèng amit dhimèn ka ajunan. Pola ajunan ghi' dâ' remma. Bo, masa' Pangèran tega? Masa' kekasih tega nyabut nyabâna kekasih? Ma' ta' maso' akal, yo. Luwina Ibrahim. Ibrahim nèka onèng, jhâ' Ibrahim ampon èberri' gelar Khalilullah. Sejak napa? Orèng cè' cintana ka Ghustè Allah. Kèng cè' terrona andi' pottra. Bhâreng andi', pas èuji, èimtihan bân Pangèran. Bellè, Pak. Ta' parcajâ Ibrahim. Duh, masa' Pangèran, lo, yâ? Mè' bânnè. Nèka. Ini ta' parcajâ rowa nyamana èman, lo. Iyâ, dâteng polè. Pagghun. Pas lo bellè. Tako' mon la dâteng ana' berarti cintana ka engko' berkurang. Otabâ dâ' sakalè pa' ka engko' ngallè kaana'an. Pagghun Ibrahim, bhunten, pagghun ka ajunan. Bellè, bellè, wah. Bojhurâ aropa dumba. Dumba, bânnè bi' kacang. Dhâddhi mon akorban bi' kacang, ma' karassa kato. Adâ' la lambâng. Enten, enten sa. Kagâjâ rè. Mon bân dumba sip gitu. Apolè sapè. Kaangghuy sèttong orèng. Bânnè pètto', sapè kaangghuy sèttong orèng. Bu, cè' èssana pas korban. Lha panèka adhâbu, "Ah, ma' bâdâ kekasih tega nyabut nyabâna kekasih, kekasihna." Atorraghi ka Pangèran. Saka'ènto ghi. Èngghi dhuli, Pak. Ah, dimma la ollèna? Oh, mon Pangèran onèng cè' nga' nèka kabâdâ'ân. Mon ta' onèng ghun ghâjâna kassa'. Ah, dimma la? Ma' ta' hasèl, Pak. Dhâbuna sè ka'dinto. Ma' bâdâ kekasih, ca'èpon kekasih, kekasihna ajunan. Ma' ajunan tega ca'èpon. Nyabut nyabâ kekasih. Oh, kabâlâ, yâ, Ibrahim. Mangkat polè, bân. Ma' bâdâ kekasih. Ta' terro dhuli tatemmo bân kekasihna. È dimma jârèya? Syifaul qulub liqaul mahbub. Tambâna atè mon tatemmo bân bun-lebun sakè', mancal, Pak. Mon tatemmo. Ta' andi' pulsa, mellè, Pak. Sè ghâbây nelpon. Bânnè nelpon binèna. Nelpon bur-leburna. Bu. Mellè, Pak. Pokok tambâna, tambâna atè, jâ. Syifaul qulub liqaul mahbub. Dâ' remma, Ibrahim. Ah, dâteng polè rè. Kèng ghun mendingan nèka ghi bahasana. Bâdâ neng Tafsir Munir keteranganna. Tafsir Munir Marah Labid. Nyamana kètab, Pak. Ah, napa polè? Dhâbuna Pangèran, ma' bâdâ kekasih, ta' terro dhuli tatemmo bân kekasihna. Kan mon matè kan dhuli tatemmo, kan? Jhâ' ko'-tako', ma' dhuli tatemmo, jhâ'. Ila rahmatillah, jhâ'. Oh, dâ' iyâ. Dhuliyân, Mas. Dhâbuna Kanjeng Ibrahim. Dhuliyân, Mas. Pas èghâbây Tuan Ta'lab kassa' bâjâ hadrah. Ibrahim Khalilullah, Musa Masihullah, Nuhun Najiyullah, Muhammad Rasulullah. Lagu. La kadhâng anèka. Musa, Nuh Najiyullah. Nuh, Nabi Nuh èpasalamet dâri angin bân banjir. Nabi Musa Kalimullah. Karena segghut abu-dhâbu bân Ghustè Allah, walaupun ta' pernah tapangghi bân Allah. Nabi Musa, Isa Masihullah. Dhâggi' Nabi Isa panèka sè sampè' samangkèn nabi sè ghâmè' kassa' salaèn Nabi Ilyas, Nabi Isa sè pagghun bâdâ è langngè', dhâggi' kiamat. Abhâreng, Mas. Bân Imam Mahdi. Nabi Isa alaihissalam. Moghâ manfaat. Amin. Moghâ ollè barokahna èlmo. Moghâ abâ' èparèng atè sè ridha dâ' ka parèntana Allah. Berrâ', èngghi manossa, berrâ', kèng jhâ' sampè' arassa ta' rida. Berrâ'. Kabâlâ bhâi jhâ' sengka. Ètèmbhâng ngoca', "Jhâ' ta', masa' wajib, yâ? Mon teppa'an nafakah, wajib. Bhâjâng wajib, yâ, jhâ' nafakah rè anu, kana'. Mon ta' adâ' kok matè kok bân binè." Misal la. Marara. Dhâggi' ngoca' sengka, sengka. Ta' osa anu. Karena dhâggi' bisa merrè ka hokom aghâma. Ketika merrè ka hokom aghâma, dusana lebbi rajâ, bahkan naudzubillah bisa dhâddhi kafir. Moga manfaat. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladzi yanfa'una, Rabbi faqqihna wa faqqih ahlana wa qarabatina lana fi dinina. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi.